Seintiau Newydd mond yn cychwyn I ail gêm o'r tymor ar ôl cyfnod mewn gêm Ewropeaidd. Groesiad wedi mewn tuag at Dan Williams, gwaith da wedyn gan Jack Thorne ar ergyd gan Olosunde yn fflechio dros Ben y Trawst. Jack Thorne taflid I gorff at y bêl. Olosunde yn fler ar ergyd Bradley ar gyd gornel tuag at y post un pell arbeniad wedi mewn. Mae'r rhydd yn y cwrt chwech a mae'n cael ei chlirio gan Aberystwyth. A dim ond Ben Wollam a driodd gyfnod gyda Aberystwyth y llynad gafodd y beniad ar hanner cyfla. Williams, os y gyfle ar gydio, oes ma yna. Y beniad wedyn gan Williams, Jordan. I mewn tyg at Adam Wilson, dan bwysau gan Rhys Davies. Thorin yn ôl I Jordan Williams ar ei droed, chwyth y cryman i'r bêl. Mae'n taro tor hwyd. Dave Jones yn llonydd. Falle fod o'n dweud fod o'n gwybod bod ti'n mynd dros y traws, ond Seintiau'n dechrau creu y cyfleuon rwan. Traedd cyflym Wilson. Mae'r cyffyrddiad gwych na gan Sean Bradley. Mae'n torri mewn ar ei droed de. Ronny o'n cael ei faglen gyda'r smotyn. Yr ergyd yn fflachio dros y traws. Oedd hi'n cyffyrddiad cyntaf gwych gan Sean Bradley. Torri mewn ar ei droed de. Oedd hi'n ergyd o yn bell dros y traws. Sean Bradley a'r gig gornel. Ychydig y manid gada postyn agosa. Troma arbeniad. Oedd hi mewn acrobataidd. O mae'n nghefn yr hwyd gan Jordan Williams. Blerwch yn amddiffyn yr ymwelwyr bron iawr o'r gêm di chwarae. Mae Jordan Williams wedi rhwydau gol gyntaf o'r tymor. Cicrydd I Aberystwyth. Cyn ni'n ôl I Ivan Lewis. Os yw'r un gael lawr, oes ma yna. O arbediad o dido gan Conor Roberts. Oedd o bêl na'n symud ym mhob man yn yr awyr. A nath o ddau gadw I lygyd ar hwnna. Cislovic, Bradley rwan. Gisio mynd dibio I Niall Flint. Groesiad da I mewn i'r cwrt. A mae Dave Jones di gollwng I Holden yn ôl I Canavan. Mae nhw'n gofyn am Gicor Smotyn. Ia mae hi'n Gicor Smotyn. Harry Anison, dwi'n meddwl sydd wedi cael ei gosbi. Rory Holden gafodd y cyfla. Ond mae'n gath o'i faglu yn y broses. Cislovic yr eilydd yn erbyn Dave Jones. Ar arbediad, yn un dda gan y golwr. Roedd hi'n mynd I corra gan Tislovic. Clark yn tynnu hun yn sgwar, Leo Smith. Holden ar ei droed chwith, bas di allus sy'n gael Sean Bradley. Mae'r amgylch y golwr na di tackle wych gan Dave Jones. Jay Canavan yn sicrhau'r tripwynt i'r Seintiau Newydd. Yn yr amser sy'n cael ei genetau ar ddiwedd y 90 gan y dyfarnwr. Seintiau Newydd 2, Aberystwyth 1.